whānau mai te kaupapa tuku whenua i tētahi kupu whakaari e mōhiotia nei ko He Aha Te Hau. Ko ōna tohu nui he tiki atu i a Hōpihana mā hei Pākehā, hei hoa anō hoki mō Ngāti Whātua, e tupu mai ai he hua ki ngā iwi e rua. I te ata o te 18 o Hepetema, i te tau 1840, i karapine ai ngā kanohi o te Karauna i te rerenga o Raiti. I reira whakanui ai te whakatūtanga o Tāmaki hei tāone matua mō Aotearoa. I te haurua mai o te poupoutanga o te rā, ka rere te haki, ā, ka hurō te minenga, ka harurū ngā pūrepo. Ko tā Te Kawau i whakapono ai, ehara taua tuku whenua i te whenua hoko noa iho nei, heoi he awarua tērā e eke ai a Ngāti Whātua me te aha he here tapu, he here mauroa kei taua tuku whenua. I ēnei rā ko tātou tonu tēnei, e ngana nei, e whakapau kaha nei ki te kawe tika i ngā mātāpono o tēnei tuku whenua. E rangatira ai tā tātou mahi tahi me te Karauna me te manomano tāngata kua whai wāhi ki tēnei whenua o tātou.